Somda Pam Thabalagtuna Pam Thari Ibem Haldi Kochen Chili Tanjaduda Lay Masula Ami Lay Malak Badu Bada Aima Layma Nanglak Lidana Chong Opam Sila O Lay Manok Fate Lami Iche Aduiche I say Pam the Su Ibungi Macha Maluhomba Atusu Yaw the Banungai Ibungo Pai Kombaluhomba say Yaudiam Yawning Bani Upai Litre Iche say Iham Diamje Ibem hal paisa du lauduna nok fet tawna yambu yamale nangsu luhongbado yauradi nungai doni aini hena yawningli bani che yada tawrini hoi ado chaga thakisi angang da chahya lagi iche chaga tawbiruranu ai chak charakpada sungai re adoi che namau nupi oigadori banupi do yamna ngangni hai masakpu kamain tawge as ibema masakki dine hai kanaj Aikoi Swida, Madonna Pajaba, Amata Yaudise, Masak Paja Krabazani. Adudi, Ichen Hekpam Jabadu Toklene, Tokle, Asti Haiduna Noglami. Som the Paikombasu, Mama never single me. Charles Noglaga, Nasidi Nupase, Pakang Pam Haidoktorine, Biki Noglaga, Nangnaga, Kude Hanga Palma Juga Sitpado, Yam Yingling Daiba. Pajarani. Kuchu siga hangapal ga setladi prem noklaga yarida khara sidarade mi murasu rasile risidi ado pai khomba nupi sidi luna do bagana de ngallingai de ne phura ga war ho natradi ne angang go ire nathak ta tarak jani Charles noklaga nupi na han belau do saru angang lo busina phatro nangna yung ora laklaga noi nupi na nang phubado biki noklaga bai prem Nang di noy nupi na nangonda hanbay nang napubadana layba kalaga puyayne sibu chumbro noy su adu phabudi hay mandro Charles noklaga karay day phubanu noy nupi mangda lepa phaw chumna lepa ngamdabanu pasibu nahanay na thabam ta jaminaru si hawrubabu moy nupi da amukta hangakigene aday khangkrabani khayamuk yam kigedo makoy na ngangnaribadu paikhomba noktuna tari adudi haynuda Aishu pui kainu nang na phubadagi nang nupina nang phubana helamni ne noyam thajadraga horen noimang na phugeng ya jare ado aikhoi borsina wadingang de aduga pangnok to noklaga lerisina kai haining liba mai se lohong dorena harawri tha mani khakni nungai gadaba adai horani chiknaba adai dine masak phawing ni ngara paikhom ban noklaga Yare the noiba Tanjaduda, Ibem Hal Suchanga E. Ibem Hal Noklaga Nakoyam Suleramidana, Nasidi, I could the Saksa Cressy. Yaima, I could de Chaba in Bohiradi, Yaya Hoy the day, Chaktina Bahiragi, by Comba, Lao, Jack Zarasico Imauho and the Jaramo, Emuga Jaraki Nasidi do Yadina, Nasidi, Nang Babung, I could hum Jadoni. Lao long bathengni asi haira magajatki asumna matam haukibana thaja suke bahuri thaja mitlu anidagi lepa leitana sinthara e pirang bhaksu keri badu changde wakhala mada tauduna leire memcha hoisu kochen cheli lohongba numit oibanina thabak aduki matik chilami potloi setpasu haure Thajang Sidi, Hining I Lake than a Fajerami. Mamma Nabi Mayam do so, Losin Duna Laknari. Jan, Taji Duna. Emma, Naside Koitaza say, Yampazi, Kaka Doctorga, Loing out Jatari, Equi Pongauri. Pinky Noklaga. I saw Ibani, Kaikubajan Haiba. Tanjaduda, Borlak Pagi, Dolgi Makultarami. Thajade, Dol Makunduna. Amuk hena thamoi puba ngamlakri dol makholduna mangondade hena awaba pibo ina thoklari chandokduna borka kala e yenglusila he asi haiduna pinki ga boring ba thokki thaje kapduna thangan ba ai bulo balai ngasidi nangi thaje se atopa sa gaida tin ga dore Dangan ba? Nanay ba waraw ka duko?
Ima ipaki yathang iduna lamlan ba magi makada punsi ki aroi ba mikup to ngai ru rake ngai hak ki matung bor man tok mayai da tholakli kaya da lem khraba nupa moi bagi chap chana magun chelaba paikhomba man tok mayai phambadu kaya di fajakhri somdana cameraman na photo kapli photo kapasu loireduna kaina tholakpagi matam yauri misnana thajabo makhut chamduna puthorai nupa mayumgi mi singdude thajigi fajabadu ubada chibol chibol ngangnari Sunita nokfit iche noi mausidi onthoknabu fajakhreda pura lairambini masakse ing heklaw ibem hal noklaga adubudi aigi imawni dana mane maisu dum yabanida aikhoisi su phajai mane na su hindi mamawna su wati haibaduni onthok haina bu thikhrine aikhoi bai khombade chawbi noklaga haikhre aikhoi leikaida ichegi imausinabu ihen hek heli phajaba wang chawradana karimte hek wate ibem hal makhoi mayam gi waduda harau jarami somda misna phone da unknown number ama call lagami misna phone du paikhatuna hello ngan banok fit misna ai noi dangan bani misna ngakna machinda tapna soli dangan ba nang number se noida James da gilo bani ado thaja number du chatkide kedo bu yauge dangan ba thaja gi phone do ising da tasindene ya jai bani ising da tasale ba ado nangai da lege yam langi misna pakhat pa phawrami ngan bana khangki ga jakhan bada dangan ba ai imanabi amagi lohong ba jali thaja di yaudro ma di yaudi oh bari ado ai akhoi exam koijeba exam hek loi baga tholani adu faw cheksina lere mo haibiu ko misna adai di ai mabu halar ai khoi da pura da bani dangan ba misna ai thaja bu yamna nungsi nangna mabu khara sena biramo ai tholak adum sena jarage ai dangan ba ai senaremge adude ai su phone thamage nang su fajana lohong bu yawro ai dangan ba ngan ba su phone thamki misna phone du da nungai tani yengduna hey sir karigino na hakna thamoi sena nuksina jaba makhoi ani bu kaina haliba ipa ipu bu sakhi tham tarelak koiduna kundo paring ani du paikhomba gi ngaksam da huklami bor sena baduna kundo ama lakthokduna paikhomba da pirami paikhomba kundo adu thaji gi ngaksam da ningthina huklami mayam adusu khubak khunarami lohongba loiduna imung da pusilaktuna thoiding innarami loireduna bor mayum chatkhri thaji gi manaw nu pithokpa ama paikhomba da khubak na tharami paikhomba nokfe tawduna thokkhri thajasu nupa mayum da thilak ami nupa mayum yauraduna gari dagi kumtharai thongal duda ibem halga nupi ani amaga loinana mamau okpa tholai ibem halna illiba ina fiduna mamau bu konduna yumgi lining thau laimaren khoiram hali loireduna magi kada changai kundo ani du makhutna paiduna kangkhal mathakta langkhali loireduna poloi hongbu su haukhri ibem halgi fanek tu mamau nu setna ba haiduna pirai poloi hongba loireduna phaktu da phamlami misna thaja de yingduna thaja dangan ba phone tora me ngasai thaja ngakna misna de yingduna ha dangan ba phone tora me haiba asi hairaga sinthara imi lopirang masu tora me moigi exam koi train harame nang bhanga me misna ngasi ai ki lomba nu min haiba ma khang khrabra khang kide mana kari haram kya misna ngasai maga ngan baga sana kiba wari mayam do thaja da tamlami thaja machin khumduna pin na kapcharami thaja se kapano
Nangna dumai kapadi mina kainom khalani se kapano. Misna ai ngasidi pena kapningi awaba kaya se khangjin tuna thamlakpa ai ngamche punsi aibadu masiro tanjaduda thajagi mamasu phamnanbagi changai thajabu misnana themjinbiri phamnanba loireduna thajagi makukta nan thabiramduna thokri thaja mapa rajen borpiba changai rajin machagi makukta nan thabiduna mitlu pirang sinthaduna ngasidagi ana ayik yauduna nangaina palu koi chathuibe se sina kainom chaw haiduna paisa khara pirami thaja mapabu konduna baba haiduna kapi rajin su kaplami rajin majagi makokto nan thaduna kharige kapino ngaubi baba toine lakane ngasidi baba chatkrake asi haira maga kaptuna leikai makhura mandon mayam changaktuna thajabu bor piri misna thajade yengduna ngasigidi chatkrage ayeng amungana laklage thaja kaptuna chatlaningda mangaktu nomi misna thaja nungaitana yenglamlaga thokre nupi mayumgi mi hanakibaga leikai gi lesabi mayamdu changai bidya nokfit inama nangse nasagyam phajengo aikhoi mabuki inama nang lakpadaina yam haraurabani hanadi numichuba isaulang leibani tamosa nupi thiu yadena thaja nokfit tawduna lei adubu thamoidadi kapchari bani nungsi thoi noklaga adoinama aikhoi tamoga kamai khangnei no thaja khumjingai ibem hal changai ibem hal leisabi mayamduda yengduna noibo da langdana muk leirabo mapanda chairibase amukta losilune nungsi thoi ibem halda yengduna loisingeba mabo mingai haktang inamaga wari sabani wari dudi horen phau sanabe yaine chairise hana amukta losilucho thaja mafi marul hongdoktuna kaduda chairiba mayamdu losili adu ubada ibem halna ibema nang yaurunu nachanupi singsinane losinjarani yani deima ai sum losilege bidya ibem halda yengduna mama wahaning da biga tawi masi hanubise wahaning da banate da nana masidi ngasida lakpani koini na tawbani o khangjare somda bor mama na bakai party tawduna leirame biki pai khombada yengduna bai noi sai sidi yai ha kamai thengnaruinu noi sai yengluraga aikhoi sai yengbasidi kuligi nu bibu maline Charles noklaga kuina pakhamoina leibasina bu pharameda angang chulauba masak sulai macha dongno phajaba bai pai khomba nang lotri phawre makhoina hairibadu pai khombadi nokfe tawjai prem nokfe sinani dana mana khunggang dei hello haibiya jide bikin noklaga mama nabiso masak phajabi yam yawine ngasi de iso pakhang saraga number lahobani dana Charles Nokfet certificate ani paira banangna lesabi number galaudana certificate ama pai bai phawek laudine premna yare noi wadu taningje taning loi nangdi chalo cho noi cheche na ngai ramani nupi hanubi ma laksalaga lembaga su sari aikhoi number lawe kaina haibududa ma kalaktana tawrini ba aidi kai dobai kalaktu ba aikhoi nupi na ingondagi halasu nungsibana di loire noi cheche do nuksiri ba asi hairaga mayamdu noi leisabi mayamduna chak chana ba haiduna semli thaja tuminna leptuna lei paikhombasu leisabi amana chingduna purai bidya nokfet tama chak char lao ngasidi inamaga puna chamina doni paikhomba ikaina kaiginu phalamoi kaigi phattabano haujik loi tawnarabani lao thajada amuk unchinduna inama phamula o thaja tanna hairi horenoina punna jaminarase nongsi thoi thaja chingduna dining chair ama chingthoktuna thaja bu phamali thaja di yam hainaramde paikhombadi ikai bana loire bidya noklaga inama chaktu tolo aduga aikhaida muda ilo thaja tanna chaktu totuna paikhombada inge tawrami tungdagi ngaiko
वीडियो अमता लहौखिगे असी हायरगा वीडियो नमली थाजना चाकतु पाइखोंबदा इल्ली पाइखोंबसु नोकफेट तवी नोक्सिथोय नोकलगा तमा नंग अमुक तोलगा अदुगा इनामदने अमुक इलो पाइखोंबसु चाकतु तोतुना इकाइना चाकतु थाजदा इलमी सोमदा राधासु चाक थोंबा लोइरेदुना मागी कादा चंगई चौथोय फाइल सिंगदु येंगदुना लेरमी राधा मपुरोइबदा येंगदुना मोय पाबो चाकसु लोइरे चाथोकनबा तौरसिरा फाइल से लोइदोरे अदुगा चारेगे राधासु मपुरोइबगी मनाक्ता फमदुना मोय पाबो राजन मचानुपी थाजगा लुहोंगलिबदुदि अैखोय खुंदा ताबा डॉक्टर पाइखोंबा हाइब्रा कैनो अदुगानि हाइदा माने माने हाइबनि कदुरगे कैदा येंगदनबु लौरिजानो लाइराजरबसु थाजा हाइरिबा नुपीदो अफबा ngangi अफबदि लोतुना थंबा यादे हाइबदुनिने थाजबु कैदा फरदना नुपादो नुपी थीरुरबरा नत्रगा नुपी चेलुरबरा अमदि ओइरमाने नंग खंगदबा अमते हेक लैते नुपा मचादु पाखंगनि मीसु फाखरबा अैखोय इमानबा मगी मयामबगी मचानी अदुदि मखोयना फारिबा ओइरमगनी लैवातिन वा हाइखरबनी ममादो यारेदा नंगसु चाकतो थीदौरो फालसुबसु लोरे ओइ थीरुरगे मोय बाबुंग लाकपिरो असी हाइरमगा चतखिरमी थाजसु थबक इनखांग लोइदुना मागी कादा चंगई पाइखोंबदि चंगा अमद्री थाजा फमंगदुदा यिपथरमी मिटलु पिरांग महाकसु सिंथरए दा नंगी थाजा सिंग सिदि लमलन बकनागी ओइक्रे दा अयमना वार अयम इंद्रे असुमना कप्तुना लेरिंगई थोंग हांगबगी मखोल तारए थाजा मसादु पाखतबा फावरमी मपीदो मखुत्तुना तैथोक्तुना ममित अनिदो ओइसिंदुना तुमसिन्नरमी पाइखोंबा थाजना तुमलिबदो उबदा थाजगी मनाक्ता चंगए थाजा पाखतपने याद्रे पाइखोंबा तपना चंगक्तुना ब्लैंकेटो फजना सुपसनबिरमी अदुगा मैदो मुथत्तुना मासु मागी फामुंगदा काखत्तुना तुमख्री थाजसु ममित्तु तपना पांगई पाइखोंबना तुमलिबदो हाइफिट येंगी पाइखोंबदि इसिसिना तुमख्री थाजा सोर चनिंग ताना होंथै पाइखोंबना सुपिरंबा ब्लैंकेटुदा अमुक येंगी ममित्तु उसिंदुना तुम्बा थेमलमी